Changsatai sakantiko rimchaksoenga ia gitalgipa video-na, angni bimungde Printer M Marak ong·a. Na·simang nisona gita man·enga deora video-ko. Unigimin ia changode anga na·simangni Facebook account-ko maidake delete ka·genchim permanently, uani gimin anga mesokatna gita sikenga. Bang·bata manderangan account-ko bang·damdame kulimuna delete ka·na man·chipija donaia. Logout ka·aia, logout ka·aia mo. Logout ka·aisa donaia. Aro account gital kuligen, logout ka·gen. Actually, iade delete-ba ong·ja, deactive-ba ong·ja, aro mo logout mangmang ka·aia, sal 15 ba sal 20-rangni ja·manode login ka·kan aganpilaigenok, login ka·na nangenok mo. Undake ong·aia. Mitamde haida delete ka·na sikenggenchim, indiba delete ka·nan man·ja ro mo mitam changja. Uni gimin maidake delete ka·genchim anga iano dake mesokatna gita sikengane. Uni gimin na·simang video-ko namnikgenchim ong·ode, like ka·bo, aro subscribe ka·bo, aro share-ba ka·bo. Uni gimin da·o na·simang maidake ua Facebook account-ko delete ka·genchim, uani gimin hai da·o mobile screen-na re·minina. Phone screen-osa ong·ani gimin haida chone niknaba donga. Skanggipa na·simang Facebook app-ko open ka·bo. Delete ka·na gita ba deactive ka·na gita. Dake open ka·bo, uni ja·manode kosakchi three line donga jakrao nibo, uako sikdepbo. Uni ja·mano scroll down ka·emina setting and privacy-ko sikdepbo ne, setting and privacy donga. Ia nibo, iako dake sikdepatemina aro setting-ko sikdeptaibo. Setting-ko sikdeptaimina scroll down ka·bo. Your Facebook information-ko na·simang sikdepna gita nanggen. Scroll down ka·emina your Facebook information dongane, ianiko sandibo. Your Facebook information donga, uni ja·mano account ownership and control, iako sikdepbo. Iako sikdepani ja·manode deactivation and deletion-ko sikdepbo. Deactivation aro deletion-ko sikdepani ja·manode ianoniko na·simang choose ka·na gita man·gen, delete ka·genma, ma deactive ka·genma. Na·simang iako choose ka·emina na·simangni account-ko delete ka·na sikgenchimode delete account-ko sikdepna gita nanggen. Delete account-ko sikdepani ja·mano na·simang ka·mao blue color-chi segipa continue to account deactivation and deletion ine seako na·simang nikgen. Uko na·simang sikdeptaikuna nanggen. Uko sikdepani ja·manode maiko sikdepna nanggen, anga da·o nikgen, on·titi sengna nanggen ne. On·titi sengbo, net namjani gimin slow ong·enga. Da·ode iano nikjokmo, delete account-ko nikjok, da·o delete account-ko sikdepataibojok. Delete account-ko sikdepemina iano nang·ni password-ko enter ka·na gita nanggen ne. Na·a Facebook account-o maidako password-ko donachim, uako na·a iano sena gita nanggen. Anga da·o see mesokatgen. Angni password-ko anga seatgen. Uko seani ja·mano continue dakbo ne. Wrong ong·a, anga sikdeptaina nanggen. Da·ode ong·aha. Da·ode na·simang ia seako name nibo. Maidake sea name nibo. Sal 30-ni gisepo na·simang reactive ka·na sikode reactive ka·na gita man·gen. Ong·jaode sal 30-ni ja·manode na·simangni account permanently delete ong·gnok. Na·simang delete ka·na sikgenchimode delete-ko sikdepataibojok da·ode. Delete-ko sikdepemina uni ja·mano session expire donga, da·ode uko okay dakataibojok. Dake. De, iarangsan da·alni video-de, na·simang namnikgenchimode like ka·bo, share ka·bo, aro subscribe ka·bo ne. De, mitela na·simang sakchike nianina.